Ww, iasoer. Ni gyd i bod na. Chi'n gwybod, y teimlad yna o eisiau chwerthin pan chi ddim fod? Reit. Ie, fi nôl. A tro yma, fi'n trio cracio myfyrwyr Cymru. Croeso i Meiddio Chwerthin. A fi'n mynd i bod yn eistedd fan hyn i oelio pob dim, unwaith eto. Ond fi methu wneud ar ben fy hunain, fi angen backup. So, mae gwyneb cyfarwydd Hansh yn mynd i helpu fi i dorri'r students a'n lwcus yma. A heddiw, tro Cat Williams yw i. Beth yw plan of y taxi cat? Fi'n meddwl bydd fi'n trio wneud rhywbeth, shock factor, wneud rhywbeth nhw ddim yn expecto i wneud nhw chwerthin, a gobeithio maen nhw'n torri. Yn syml, 3 myfyriwr, 3 rownd, a mae un person yn mynd mas pob rownd. Pwy bynnag sydd ar ôl ar ddiwedd y gêm sy'n mynd ben yn erbyn ein talent Hansh. So, pwy sydd gyda ni fan hyn te? Ellen. Tom. Katie. Prifysgol Abertawe! Fi'n really excited am hon. Ond sa'n gwybod bydd ddisgwyl chwaith, so... Dwi'n edrych ymlaen, ond yr ansicrwydd yn bach yn... Anything could happen. Yeah. Mae'r minion sy'n gweithio i fi wedi wneud ei ymchwil ar rhain, a di darganfod sawl peth anffodus amdanyn nhw. Gawn ni weld sut maen nhw'n para yn eu her cyntaf. Cat, over to you, girl. So, os ni'n gallu gweld y llun gyntaf? OK, so Tom, ti'n edrych fel cool dude fyna? Yeah. So mae hyn yn un fi eisiau clywed mwy am. Pryd ti'n anol lads holiday? Sdim un stori dda yn ddechrau gyda'r brawddeg yna. Un o'r boys yn ffansio un o'r boys arall, a dde just fel... Le meet you poop. Yeah. OK. Oh. Sori, symud ymlaen. Worst case. So, hyn ddim yn case. Na, so athyn ni i gusanu, a'n lle fel cusanu, nath e dechrau jyst mynd fel... Bit under cake? O, Ellen. Na, just fel cyn, just like... A'r boes dy wyneb? O, Ellen! Mae Katie'n stryglan fan hyn, fi'n gallu gweld hi'n stryglan. O, just gwyneb fi fel... Oedd eich gyda aragor? Yeah, that's what made it worse. Ew. Os ni'n mynd i'r llun nesaf, Katie. OK, ti'n festival girly? Yeah. Pan bydd dy rhieni ti wedi siomi? Roedd fi'n sic a yn pistio hunain ar yr un pryd. Oh, go on, Tom. Hwna'n quite talented i wneud y dau ar y un pryd, oedd hwnna just tu mas out in the open. Na, roedd e'n fel ar side street. O, wel, mae hwn yn neud e'n loads well, Katie. Hwna'n bit nerve-wracking, cos mae'n dweud sy'n IBS Queen. O, Tom. Dwi'n rhaid medication nawr os mae dim yn digwydd. Blwyddyn yma. Ellen. OK, so ni'n cael celeb crush. Ti wedi rhoi Barry Round a Round neu Owain Tudur Jones. Wyt ti'n gwybod mae yna pobl sy'n bodoli ti fas o Cymru? No, not really. Na. No, fi just, keeping it close. Keeping it close. Less o bach o inbred. Beth yn mynd i edrych ar y pobl yma fi'n ffordd eto? Rhaid rhoi hwnna fel y croeso i Gymru banner. Marc enfawr off yna, Ellen. Bydd yn cymryd lot i ti ddod nôl nawr. Fi eisiau siarad am un yma, cos mae hyn yn swnio fel stori. Last time you shat yourself? Well, tywed, like... Marc arall i ti fanna, Ellen. I just got a telly. And do you know when you just taro rhech, but it kind of was a bit more than that? Wow, OK. Mae hwn di mynd yn really weird nawr. Let's take it a turn. Dyna ni. Classy bunch, ni'n hoffi clywed e. Wel, da iawn, Prifysgol Abertawe. Couple o ffeithiau really disgusting fanna, chwarae teg. Ond, os oedd rhaid dewis un person nath chwerthin y moia, mae'n gorfod bod yn ti, Ellen. Tyra hyn. Neu, fel bys y cas yn dweud... Hwyl fawr. See ya. Ta. Dwi'n bach yn gutted. O'n i'n teimlo pas ni yn gallu neud bach yma allan. Oedd Cat really dal fi allan fanna. A nes i bersi fewn i laughter. I'r dau had, Meiddio Chwerthin stands, bydd y her yma yn gyfarwydd iawn. Ond mae un peth yn sicr. Mae rhywun pob tro yn chwerthin. Dyma her yr enwau llefydd budur.
bronydd mawr. Bydd ti ddim yn gallu mynd fan hyn. Lady Hall Lane. Spit it out then. Cock shoot close. Cock intake. Wouldn't know a thing. Come in street. Slag Lane. You'd know. You'd know. Crackpot. Slaggy Ford. Nice. Bloody hell, mae hwn yn intense. Upper dicker. Swallow Passage. Beth di bod na? Penis stone. All's Green. Waw! Oedd hwnna fel golygfa o ffilm. Ond, just achos y constant quivering lip. Tom, ti sydd allan, soz. Sut o'i ti'n teimlo, babes? Fi'n teimlo actually gutted, achos fi'n mawr cystadleuol, a fi'n meddwl fel, oh, I just thought I was going to win, ond yeah, Katie was a good one. Nawr, ar gyfer y her olaf, mae rhaid i Katie brwydro yn erbyn Cat ar ben ei hunan. So, fi di trefnu cyfweliad swydd ddig. Sdim syniad gyda nhw beth sydd am ddod, so pob lwc Meiddio Chwerthin yn y her yma. A cofiwch, triwch aros yn broffesiynol. Helo. Helo. Siwmai, dych mewn? Helo. Steddwch lawr. Reit, pwy sydd fan hyn de? Beth yw oedron ti 23 mwyn yn gweud y fyna iawn? Ie. Ti'n edrych yn hun, sy'n ots. Mae'n gweud fan hyn rhyw, yeah please. Ie, wastad lan am... Lost y lan am rhyw. wastad lan. Wyt ti yn golygus, yn ôl dy fam? Ydy hynna'n wir? Yn ôl dy fam? Na beth mae hi'n gweud bod ti'n golygus? Wel, fi wedi gweld y fam, mae hi'n mynta. Massive mynta. So, byddwn ni'n cymryd i gair hi. O reit, na ni. Enillydd y wobr most improved yn y dosbarth sillafu pan o'n i'n blwyddyn 3. O ti ddim yn gallu sillafu dim, o ti? Na, ond... Sillafa ci i fi. C-y? O, boes bach. Ww! Sut mae ymlaen i ti? Cat Williams, yw'n wir? Yep. Miaw. Reit de. Reflexes da gyda ti. Now you see me, miaw you don't. Beth y ffach mae'n na'n meddwl? Mae'n gael pan enw fi'n Cat. Meow you don't. Na. O dan sgiliau ti wedi rhoi lawr, gallu siarad, please eglura mwy i fi. Ti'n gallu siarad? Ie. Ti ddim wedi gwneud job dda fe yn y cyfweliad ma hyd yn hyn. Wel, pa iaith ti eisiau fi siarad? O, Almaeneg os gwelwch yna. Na, a feed us in, ydy mynd. Mae hwn yn gweud ail hoff blentyn dy fam wyt ti. Ni wedi cyfro hwnna, ddo, ynddo fe? Achos o'n i ddim yn siŵr faint o blant mae dy fam wedi cael. So hi'n siŵr, chwerth. Waw, maen nhw'n cael proper grillin. Ti'n meddwl beth, fi'n mynd i benderfynu ar y ddwy ohonoch chi. Dim achos bod chi dda, ond achos bod chi'n warthus. Bob lwc yn eich dyfodol chi a diolch am ddod i weld fi. Ewch a'ch te gyda chi, os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr. Diolch. Na ti. Ar ôl adolygu'r tystiolaeth, mae'n deg i ddweud bod y ddau wedi gorau goroesi cyfweliad rili anodd. Ond, am fod yn actual Ice Queen, a hell of a good laugh, Katie, ti yw'r enillydd. Ie, dwi'n really hapus nes i curo ffrindiau fi. Wedi dysgu bod gen i poke face really dda, so dwi'n credu bydd fi yn sôn am hyn am amser, am spel. Ie, llongyfarchiadau Katie, os ti'n oi anodd i grac y trwy gydol, a ie, ymddiheiriadau dy fam i fi. Na fe, wel ni chi gyd yn y benod nesaf yn Paid Ti Meiddio Chwerthin.